Ngapvo, ngazidjo rengana dakika washashi, sha izo nde zidjo ka uka très lourd. Walo dudja mbe walo mlango, nde ze secrets cachés za sa za pvenuha, nde hadisi ya mtrume idjo ka utushe ze roho, nde déclaration idjo ka hi déclarer usiku wa leo, yapvo ndo mahala ridjo ka uwaswili wadjo ka ze secrets eka sa riwaswili yapvo. Ngamwandiso randzi bo watukufu mwishiliye ze aya zinu. Haina mndru ulo yapvo udjuo Suratul Baqara, ngudjo nambiya ka ngudjuo Suratul Baqara. Eka hwangaliya ze aya za mwando, ze cinq versets za mwando. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه. Ze aya za mwando izo, Mnyezi Mungu haka uvumbua ye Qur'ani yahahe, no waamini Mungu, havumbua wandru waamini Mnyezi Mungu, wendza imani, wako amini za Mungu, waamini za mtrume, Mnyezi Mungu hamba, wako amini zahe mitrume wapvira, wao ndo wandru wa nalifu saada, waokoha, wasoveha, wao ndo wandru wema, أولئك هم المفلحون. Ndo wandru wa nalifu saada, wadjo uganye hunu duniani na akhira. Mungu havumbua waamini, ha aya ntsanu basi. Cinq versets. Fundi, GM spécial. Wandru waamini Mnyezi Mungu. Ye imani yahao, ne ze ibada, ne ze tumu, ne ze swala, ne ze swadaka, no ufunga tumu, ne ze ibada za masihu, ne ze hedji, ne ze umra, haina mndru yaamini Mungu. Mungu ha résumé situation yahao hawavumbua harimwa cinq versets basi. Ika ngamdjuo ze aya izo, ngamdjo utina GM yapvo. Ili nidjo harimwa zila aya 13, ridjo ka uzamba, ngeridjo harimwa ze points, ridjo ka uka très lourd. Ze aya za mwando za Suratul Baqara, zaka usifu waamini Mungu, Mungu ha résumé ngizo cinq basi. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Izo aya ntsanu basi. Yitosha. Mnyezi Mungu hadja havumbue makafiri, na wala makafiri kina Abu Jahali na Abu Lahabi na Firauna. Mnyezi Mungu havumbua aya ndraru basi. Trois versets. Waamini Mungu, Mungu havumbua aya ntsanu basi. Yitosha. Wala makafiri watsu amini Mungu, watsu amini mtrume, Mnyezi Mungu havumbua trois versets basi. Aya ngizo ndraru. Mnyezi Mungu hamba, إن الذين كفروا, hakika makafiri, watsu amini Mnyezi Mungu, wako amini Allah, wako kwadja amini Usilamu, kwadja amini Mungu, kwadja amini mtrume. Mnyezi Mungu hamba, سواء عليهم, wandru wao ngwao sawa ho dju mwao, أأنذرتهم, eka mtrume huwaeshelezeza, huwambia ngapvo mndro, pvanu ngapvo kiyama, pvanu ngapvo kabwe makafiri, wao yo sawa. Reka huweshelezeze za Mungu, أأنذرتهم أم لم تنذرهم, au kudja weshelezeza, لا يؤمنون. Wao kwano paro amini, hauka wao kwatsu amini Mungu, kwatsu amini mtrume, yapvo kwano paro amini ndrongo za Mungu na mtrume. Randzi kwatsu amini Mungu, yapvo kwano amini ndrongo za Mungu. C'est vrai ou c'est pas vrai? Mdjo nambia kabofu mwelewa kamdjelewa. Yaani, eka kutsu amini Mungu, apvo kuna hambilwa ndrongo zahe uzi amini. Ewa mndru utso humu amini mndru waye. Randzi kutsu amini mtrume, apvo kuna uparo amini ndrongo za mtrume. Hayizo Mnyezi Mungu hamba, سواء عليهم. Yo sawa ohawo dju. Reka huwambia bo mtrume, reka kudja wambia, iyo sawa. Ngotso latsa makalima basi, she makafiri wao ze roho zahao, Mnyezi Mungu hamba ukana, ختم الله على قلوبهم. Mnyezi Mungu hareme tampo, harimwa ze roho zahao, hawareme tampo, ayireme tampo, yitso wabaya ze roho, kwatsina tamba ndrongo ya imani idjo undjia ho rohoni ho, hauka Mnyezi Mungu hamba, ختم الله على قلوبهم. Mnyezi Mungu hawareme tampo harimwa ze roho zahao, على قلوبهم وعلى سمعهم, no harimwa mashisho yahao. Wambie hata kwano paro isha ndrongo. Wotsodjo ishiya warohe pvala, wende wahudeye. Kwatsina haja nawe, hauka mashisho yahao yaremwa tampo. Ye makafiri, wao waremwa tampo hata mashishiyo, besho huwambia aya wotso amba rilawe wendzao. Besho watola hadisi, karitsina haja nyo rilawe wendzao. Waremwa tampo hata mashishiyo. وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة. Nane matso yahao tsena, yaremwa tampo, wo kwawono ye haki. Besho wawono ndrongo za kweli zifanyiwa, wotso amba zila ndrabo. Na pvala waziwono he matso hao. Wotso amba ndrabo, wotso amba zila ndrabo, wotso zitra shaka. Hata matso yahao, we wona mndru isilamu hafanya ndjema, wotso amba zila tsi ndjema. Wotso zitra shaka wazimenye, hauka matso hao yatilwa gori, yaremwa tampo, غشاوة. Yatilwa gori katsuwona, ولهم عذاب عظيم. Owandru wao ngwawona adhabu ndziro, idjo ka uwahundre ntsihu ya kiyama, e makafiri wao. Baanda yapvo bo watukufu ze aya ndraru izo, Mnyezi Mungu ha résumé ye situation yahe makafiri ihisa yapvo. Owaislamu waamini Mungu, Suratul Baqara, omwandoni aya ntsanu basi. Itosho ze ndrongoo pia. Ye makafiri, Mnyezi Mungu havumbua aya ndraru basi, nde makafiri kamili. Abu Jahali, Firauna, Hamana, pia Mnyezi Mungu harésumé situation aya ndraru, trois versets. O wanafiki, wala Waislamu wamba waamini Mnyezi Mungu, waamini Mtrume, wo uswali, wo ufunga, wo ufanya ndjema, sha wo wanafiki, nde ma hypocrites, double visage, wendza surwa ya mbili. Leo ndawo nawe, entsu ya pvili wahukaushiya. Enda handru haru, djau. Leo wahwambiya djau, entsu ya pvili wafanya ze ndrwadji. Leo wahwambiya djau, nde mamunafikina. Mnyezi Mungu hadoublé aya 13 successive. Subhanallahil azim. Fundi, namtuliye. Ye mamunafikina. Mungu kadja résumé aya ntsanu. Kadja résumé ndraru. Kadja résumé ntsanu. Kadja résumé huit. Kadja résumé 10. Mungu harésumé ha 13 versets successive. Uka wanu hatwari raha ne makafiri. Wofu hatwari raha ne makafiri. Subhanallah. Mnafiki tsi hindru. Wofu, mnafiki tsi hindru. Mndru mnafiki nuhusi. Kayiri kafiri yatsu amini Mungu na Mtrume, hauka wo ze aya zidja ndraru, raha na mnafiki. Kafiri, Mungu hamba ngwadjo undja mroni. Inna Allaha, hawavumbua uka ngwadjo undja mroni. She makafiri, Mungu hamba fi darkil asfal. Wao ngwadjo ka ho ntsini mwe le kondo hondo la ho mndro. Watsoka ntsini. Usijua kondo hondo, eka usipiha mayele. Ngopiho ndrovi, basi le koka ho ntsini nde le koho la ho mndro. Mnyezi Mungu hamba innal munafiqina. Hakika ye mamunafikina, wao uswali mamunafikina. Wao uvaya ta hijabu, wao uvaya. Wao uva nguo wadjisitiri na mabubu, munafiqin. Wao henda ho msihirini waswali. Wao ufunga tumu. Wao hata wakati Mtrume waka uswali wo na Mtrume mamunafiqin. Wao uswali, wao ufunga, wao uvaya ndro ze ndjema urindadji. Sha munafikina wanafiki. Mwanafiki, wanafiki. Mungu ngurelezo o wanafiki wanu dje. Mndru atsidjo djikaza ndrabo, hau mndru atsidjo kaza mwananya ndrabo. Mungu nguripvenuliyo ze aya 13. O wanafiki wanu ze swifa zahawo ndazi. Narishe ze aya zinu nizitafsiri ndrondrondro wakati unu ze minuti zinu. Ntsuna udo répéter, na mtsoisha ze aya, haina mndru yado twaliyo wandru wo mdjini hawo. Mndru ye twaliya o wandru wahe le bavu yaliyo. Mndru ye twaliya o wandru walo bâtiment ndzima ye naye. Mndru ye twaliya o wandru wo dahoni haye. Yado reme zisabu. Iyo ngiyo na fulani. Ayo ngaminiyo. Ayo ngiyo na mndru fulani. Mndru natsodjirema yeye no wandru walo karibu naye. Mndru yarenge ze aya zo 13 zinu, ngodjo djuwa mnafiki na utsi mnafiki. Wofu, mimi fundi Djibril ntsina kahunika ndrongo. Mdzadze hangu, mbaba hangu, we mwanama, umwandzani kana kahunika ndrongo. Wewe utsidjinike. Mnyezi Mungu nde uripvenuliyo o wanafiki wawo dje. Mungu nde Qur'an nguripvenuliyo. C'est quoi les munafiqin? Ngapvo hadithi ya Mtrume yamba kana ze alama. Miongoni mwa ze alama zaho wanafiki, ila alama. Sha ila tsi nde origine ya mnafiki. Ila mbilwa alama. Mtrume hamba min alamatil munafiq. Ila alama. Mtrume ukana harimwa ze alama zaho wanafiki. Ika ngwambo ndrongo ye hamba ndrabo, ika harenge miyadi ye ukhalifu, ika umnika amana ye huyila, ila miongoni mwa ze alama. Sha ila tsi nde origine ya mnafiki. Ila hambwa signe. Ewa, ila hadithi ya Mtrume ila hambwa signe, min alamat. Pvamoja na alama za wanafiki, ila Mtrume havumbua wana alama. Sha Mungu waye katsuvumbua alama, ye nguvumbua ye origine yaho wanafiki. Ewo dje? Nde origine yaho wanafiki. Ewawo wodje? Mdjo urisamehe. Nde origine yaho wanafiki. Ewawo wodje? Narishiye oharimwa zila aya za Qur'an. Fundi, narendza hatru ba ngaso harimwa ze aya za Qur'an ngarendeleyao. من علامات المنافقين. Ngaso harimwa ye Qur'ani wiyo, Mnyezi Mungu narinike eza kheri, Mnyezi Mungu arinike eza baraka, Mnyezi Mungu arinike maesha mema, Mnyezi Mungu arinike unono, Mnyezi Mungu arinike bahati ndjema, Mnyezi Mungu arinike eza kheri. Mdjo urisamihi bo watukufu, ili ntsidjo renga wakati mwindji, mdjo urisamihi mna 1 minute bo watukufu. Sheleni contact hunu ba ngapvo page yahangu tsa inu wandru watso wahi wadunga, mdjo unisamihi, ili wadjo udunga bo watukufu, mdjo unisamihi. Naam. Naam, nara zatru. Ngaridjo harimwa zila aya, mdjo usabala tsikandani partage harimwa page ya pvili, wandru ikao ndo walo hula wadunge oharimwa page ya pvili. Narendelee oharimwa ze aya. Na mimi ngani mtsahoni ili ndje harimwa ze aya. Pvwatsidje mndru yapvo harimwa Facebook yapvo, hadeya au halihidza, waka mndru hamdjibu wakana haja naye. Pvanu mimi mi uono wadeya yapvo. Na kamdja paro wana narenge telefoni yamba ngamwa bloqué. Jamais. Za barindi, wakwa mwandzo zila namba waishiye. Wake yapvo wadonde yano waishiye. Zila namba, omuhimu ye miswi hangu ipase wanishili. Yewa. Iyo nde zindrongo ili nendise ze aya. Ngamwandzo nitafsiri ze aya. Sha raha ridja ndja harimwa ze aya, radja harimwa ze ndrini, ngani mtsahoni nyontsi piya nyi mlo harimwa darasa. Mtsiparo ona mndru adja pvanu harimwa darasa hata commentaire hanilihidza. Waka mndru hakana haja naye. Au waka mndru hamreponde. La! Wandru tsoka hama kamdja mmona. Haini tengwe, pvo tsoka mdjamba naye. Kina ukiri wandru wake utengwe ni pvatsike mndru yadjamba, apvo wandru ngwa wawade wontsi piya. Haina tengwe, pvo tsoka mdjamba naye. Yapvo rulo tengwe ni, lazima wake mndru mdzima pvala yadjambe. Haizo, mtsido djibu mndru, wala mtsido kana haja. Mimi tsidjo djuwa nirenge telefoni pvanu ni bloqué mndru. Ngamina telefoni tsezi pvanu. Tsidjo djuwa nirenge telefoni pvanu nangalie dzina la mndru amado wandru wadungo fanya ze direct, wadungo angalie wandru wa bloqué. Mi kado zifanya. Na mndru ya mdjuwa uka wandru wadungo fanya ze direct pvanu. Waweka unu mndru hata commentaire wa hawadeya, wotsopveza warenge telefoni wa bloqué mndru. Mimi ndja paro zifanya. Mi kado renga ni bloqué mndru ya nde ya harimwa commentaire. Za barindi, pvoko ngamdjibu wa walo ya wanishiliyao. Yewa, yadonishiliya yende, sababu ngunishiliya. Apvo émission nge paseo. Omuhimu hangu wandru wanishiliye. Yewa, omuhimu hangu wanishiliye. Wandeye, sababu ngunishiliya. Sheka tsimbloqué tsimtowa, apvo kana unishiliya. Na ngamwandzo wanishiliye. Haizo namwabuliye, wadonishiliya wendeya. Omuhimu ngwanishiliya wezo naba. Yewa, iyo nde namna iyo bo watukufu. Fundi, narende oharimwa ze habari. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguvumbuo owanafiki. Mnyezi Mungu ngurivumbuliyo owanafiki. Inna Allah. Hakika Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurivumbuliyo wanu wambwao nde mamunafikina. Yezi swifa zahawo ndazipvi bo fundi? Ili ripveze rende haraka ridjodjo harimwa ze pvuwe za saya. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo ukana. Ngaso harimwa ye aya numéro hindrini, nde aya numéro 8. Ze aya zivumbuwao we mamunafikina, yandisa ye aya numéro 8. Combien? 8. Suratul Baqara. Haina mndru na mswahafu yapvo na note ndroho itswani yadjabu yangalie ze aya izo. Eka ngusomo ze aya izo, yadodjuwe tafsiri yahayo ndrondrondro. Eka hawono mndru ngwaona ze swifa zinu, yado wadjuwa ndro yewe tahadhari ndrondrondro. Eka uwono mndru mdzadze, eka uwono mndru mbaba, eka uwono jeune, eka uwono mwanamshe au mwanamme, ngena ze swifa zinu, au ngena swifa pvanu, yapvo lazima udjuwe uka wao ndo wanafiki. Ndawo ndo wanafiki. Mungu hawaswifu. Mungu ngwelezo, ومن الناس. Mbezo nitafsiri ze aya haraka. Shile mwatsamba fundi harépété, ndjodjo harimwa ze quatre points zilo dur. Djuka ukana ze dossier très lourd. Mnyezi Mungu ngwelezo. ومن الناس. Harimwa owanadamu, ومن الناس. Harimwa owanadamu. من يقول, ngapvo wambao, آمنا بالله, waamini Mnyezi Mungu. Ngapvo wambao waamini Mungu, ngwaswaliyo, ngwafungao tumu, wanawashe wapvayao ndro, wanaume wapvayao nkandu, ngapvo wendo ho misirini, ngwasomo Qur'an, ngwambao ka waamini na ngwafanyao ibada. ومن الناس, ngapvo wanadamu. من يقول, wambao, آمنا بالله, waamini Mnyezi Mungu. Wana pvandru wanafiki ndo wavumbulwa. وباليوم الآخر, tsena ngwambao uka waamini ne kiyama, wao ngwaaminio. Apvanu ngapvo kiyama, omwiso wahatru, tsapvo omwiso wahatru, tsapvo kiyama. Wo amini, hata kiyama, wo hivumbua. Ngari aminiyo kiyama, yo ntsu ya kiyama, tsapvo bangoni kiyama, tsapvo ile djuwa, pvo bangoni, وباليوم الآخر. Wambao uka waamini tsena ne ntsu ya kiyama. Mnyezi Mungu ngwelezo. وما هم بمؤمنين. Sha ye kweli kwadja amini ho rohoni. Ula unafiki. Hypocrite. وما هم بمؤمنين. Ye vérité, kwadja amini Mnyezi Mungu za kweli sha ula unafiki. Ye warende, يخادعون الله. Ngwahadayao Mnyezi Mungu. Ngwambao, wasilagua uka pvala ngwahadayao Mungu. والذين آمنوا, warudi tsena ngwahadayao owaamini Mnyezi Mungu. Ngwambao waamini na zila ndrabo, sha pvala ngwahadayao Mnyezi Mungu, na Mungu kahadaliha, warudi ngwambao ngwahadayao owaamini Mnyezi Mungu, na wanadamu kwana uhadaliha. Mnyezi Mungu hamba ndini, يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Na wo kwatsu hadaya mndru itso tsi nde ze roho zahao. Sha kwatsudjua. Kwasi hadaya mndru itso tsi nde ze roho zahao. وما يشعرون. Sha kwatsudjua uka pvala ngwadjihadayao. Wo ngwadjo hamba ngwahadayao Mungu na mtrume, ngwadjo hamba ngwahadayao o Uislamu, na pvala ngwadjihadayao sha kwatsudjua. Ye warende dje bo Mnyezi Mungu? Mnyezi Mungu ngwelezo. في قلوبهم مرض. Oharimwa ze roho zahao ngwaona uwade. E unu uwade ndaupvi? Unafiki. Ewa, inde hatwari, Mungu ngwandiso yaripvenulie. في قلوبهم مرض. Oharimwa ze roho zahao wana uwade wa unafiki, wana maradhi. Maradhi tini? Unafiki, hypocrite. في قلوبهم مرض. Ngwaona uwade wa unafiki. فزادهم الله مرضا. Mnyezi Mungu hawendjezeza o uwade waho unafiki, udouble mo zifubani hao, warendeha wanafiki pur. Ngo wanafiki, pvahe Mungu hamba, d'accord, hawendjezeza na unafiki mo rohoni hao. فزادهم الله مرضا. Mnyezi Mungu hawengezeza uwade wa unafiki, udouble wa ubaki mo rohoni hao, warendeha wanafiki pur 100%. فزادهم الله مرضا. ولهم عذاب أليم. Wanafiki wao ngwaona adhabu ndziro, wana adhabu mbole. Ye ntsihu ya kiyama, بما كانوا يكذبون. Heze ndrabo wakahamba waamini, na pvala kwadja amini za kweli. Heze ndrabo wakahamba pvala waamini za Mungu, na zila ndrabo ula unafiki ulo rohoni wa ubwandaza. Ye wabwandaza unafiki ndaupvi bo fundi? Ye zinu ndrabo ndazipvi wazibwandaza bo fundi? Mnyezi Mungu ngudjibu le suala izo. Ndeze ndrabo zaho unafiki wakahamba inda zipvi bo fundi? Mnyezi Mungu ngwelezo harimwa ye aya. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض. O wanafiki wao, eka huwambia uka, zinu twabiya mbi, unu ushafu, na mrentsi ze ndrongo mbi zinu. Intsi haki, pvanu ye madjimbo yanu yapoteza wandru ye madjimbo yanu, na mrentsi madjimbo, na mrentsi violo wana, na mrentsi ushafu, na mrentsi twabiya mbi, na mrentsi hwenda hawazi, na mrentsi djau. وإذا قيل لهم لا تفسدوا, eka wambilwa warentsi ushafu neze twabiya mbi, wo unerve. قالوا, wo hamba, إنما نحن مصلحون. Sisi ngasi harumwa développement ya maendeleo. Pvanu nyi nganyi dingoni. Ngwambo rihentse madjimbo. Pvanu si ngasi harumwa hayasa. Ngwadjo hudeya. Wamba na mwentse madjimbo, ngwadjo hukausha wahudeya. Wambe, pvanu ngofikiri ka pvanu djimbo inu haramu. Pvanu fundi pvanu mwangamia. Inu nde développement. Na mrentsi wanashe watsende hawazi. Uyi halatse kaseti. Kutswandza wandru wafanye wende hawazi. Iwe nga wenda. Na mrentsi dja, pvanu nyi nganyiwa, ani, haina ndrongo mbi wazamba uka Mungu hamba zinu kazirendwa, basi wo uhima wazidafi, wazidailia, wamba wo ngo harimwa développement, na maendeleo, na ndjema. Ndo wanafiki, Mungu nguwaswifu, wa wo udailia zembi, wamba ila développement. Wa udailia wo ushafu, wamba ila développement, wamba ila nouvelle génération. Ila nouvelle génération, na développement, pvala, ngwalekezao. Na ila nde maendeleo. Ye Allah. Mnyezi Mungu releze toujours harimwa ze aya urambiye ndro harimwa o wanafiki ndro ndro ndro. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض. Eka wambiwa owanafiki uka mtsitiye ufisidifu, zinu haramu, zinu kazirendwa, na mtrawe ndrongo mbi, na mtrawe ushafu, na mtrawe twabiya mbi, na mfanye ndrongo ndjema, قالوا, wo hamba, إنما نحن مصلحون. Wo hamba pvala wo ngwalekezao, wo wasomo, wo ma intelligent, wo ma intelligente, wo ma esprit, wo ma esprit, wo ma intellectuel, ma intellectuel, wo ndo walekezao wasomo, wawono wazamba uka wala wajinga walaba. Mnyezi Mungu.